Nyob zoo na, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg los yog tsoom saib txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuj yog kuv tuaj luaj teb ib hnub no ces ib tug txiv ntxawm nws ho yuav ib co hmab ntsia nruas no na, ces kuj yuav tuaj txiav mus rau nws no, mus lawm puag tod. Tuaj luaj teb puag hum Phuv Xam pem no ces kuj yog muaj ib tug txiv ntxawm nws nyob rau sab Amelikas thiab nws kuj hu xov tooj no rau wb tias kom wb tuaj mus txiav ib co hmab ntsia nruas na, cov txiv hmab ntsia nruas cov thaum dab laug Tsov Nyiaj peb mus noj noj cov txiv liab liab ntawd na. Ces nws kuj hu xov tooj los kom wb tuaj mus txiav li ob los ntawd rau nws na, coj mus muab txhoov qhuav qhuav, coj mus txhoov es coj mus ziab kom qhuav xa rau nws, nws coj mus rhaub haus. Cov ntawd ces kuj yog ib co hmab zoo mob xeeb no na, thaum koj mob xeeb tej koj haus kuj zoo kawg li thiab. Es nws kuj xav tau no ces hnub no wb tuaj mus luaj teb ces wb ho yuav los mus txiav seb puas laib li ob peb los xa mus rau tus txiv ntxawm ntawd na. Nej cov phooj ywg sawv daws los ho caum nrog wb mus thiab, ho yog leej twg xav tau no los ho sau ntaub sau ntawv los thiab ho hu los wb ho txiav rau tus ntawd thiab. Es nej cov phooj ywg sawv daws los ho caum tus niam tsev wb mus txiav hmab ntsia nruas ke thiab. Npaum tom no, cov paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi no ces lawv kuj xav tau thiab na, tab sis tus tsis paub ces zoo nkaus nws yog hmab dog dig xwb. Twb txiav tsis pab no, no qis qis yom. Hnub nce muaj laum mas nce cov no no, mus tshum lawm no. Twb muab txiav tias cov no cov hmab ntsia nruas. Koj tshuab nrog nrog kua hauv sav. Hauv dej yog zoo tshaj plaws ces koj aus cov dej no, deb ces aus cov quav yeej zoo kawg thiab. Nrog kua qab qab li dej, tab sis nws zoo tshuaj rau yus. Ib tug tshuab saum los ha nrog kua ntau. Tseem muaj cas ntxiv. Ho nyaj yuav txaus os. Cov tej hauj lwm thiaj li. Tiag mas tw li kuv txiv tw ntawd ne. Txiv ntxawm na, hnub no ces wb twb tuaj txiav cov tshuaj koj hais rau koj ces cia muab ziab kom qhuav qhuav wb mam li ho muab xa tuaj rau koj na. Nyaj li ib vas thiv tej yog qhuav lawm yom. Tshav kub ces txog ib vas thiv, ob hnub, peb hnub thiaj li qhuav. Tshav kub kub os no. Hmoob Vaj. No ces muab, koj ces muab txiav kiag nrab no ces muab phua tej txauj tej txauj ntim tes no, ces rho yees pav, ho koj muab tw no mas nws tej daim mas tsis yeej zoo kawg si. Tw no ces no, koj tw daim zoo nkauj ces zoo, tsis zoo nkauj ces nws ua tej ntshiv, ces muab phua kiag phua kiag no yom. tw kiag li kuv txiv tw mam li ua ib zaug txiav kiag. Ces no ces tshuaj hav zoov no ces tus paub hais tias nws zoo tshuaj dab tsi ces kuj muaj txiaj ntsim thiab na, tab sis tus tsis paub ces kuj yog nroj tsuag rau dig xwb, tab sis mas tus lawv paub tshuaj ces kuj yog ib hauv tshuaj zoo thiab. Mob xib ces lawv thaub haus. Kuv mob mob xib ces kuv tuaj tso hnab cov dej no haus. Mob mob xib, tso tau ces nws tau nab me me li ces kuv haus ib taub, kuv tuaj tso tau ib taub ces nqa rau dab cai haus. Mob xib mob hlwb. Txom txom, muab txiav qhuav si nws tsis tau laib ib luam ob luam. Koj nce mus rig puas laib? Muab rau kuv txiv txiav koj nce mus rig saud. Koj nce mus rig puag saud, kuv txiv mam txiav. Ai neej, ai neej, nqa rab txuas tuaj txiav. Rig puag saud, nce rig puag saud. Muab kuv txiv txiav ces koj nce mus ib saud. Muaj mas. Thaum es koj txiav kiag tau ntawd nws, koj muab txiav ua ob tog ntawd ces nws kua ntau ntau tas zog thaum koj muab txiav kiag ob tog na. Tsis khoom tuaj txog, kuv twb kom koj phob tuaj txog wb haus. Yog muab ziab qhuav los. Muab rab txuas laj los ntov ntoo li tooj. Tsis tau. No ces coj mus rhua ua tej txauj tej txauj. Txhoov tej nplais tej nplais. Txhoov tej nplais mas nws tsis zoo nkauj, muab txhoov tej phua. Ntshe koj tau nce mus txiav puag saud koj maj. Nce mus txiav puag saud thiaj li. Nyob rau puag saum no nws kauv ntoo no. Yog pais lab no pais tus tsim no mus txiav puag saud no yog lawv ntau no. Hais lawm. Los tsis muaj. Maj mam. Nce mus txiav puag saum ntoo no. Seb txoj koj puas khov tsis khov txhob rub. Txiav theem puag saud mas los. Txiav kiag saum qhov niag os, saum koj puas laib os? Khov. Laib ces txiav qhov ko xwb. Txiav qhov ko ces mam li tig los. Tig los. Txiav tub xyoob kom ntev ntev. Tsis los mas li koj mas. Yav rau koj taub hau. Tau kawg tau ces txuas no mus rau puag saud xwb. Ces lawm tom koj mas koj txhob lem lem los mas. Koj thiab qhov. Muab koj rab riam los tso los no kom txhob cuam los, rov los kiag. Nws hau. Maj mam na, maj mam na. Maj mam os. Koj tsuj cov hmab nteeg xwb. Tsuj yav, coj txoj hmab kiag. Tsuj yav hmab laus mas thiaj li khov. Ces tau cov no los tsis yooj yim kiag, nce ntoo nkaus xwb. Muaj kua tiag tiag li os lawm. Tiag mas zoo tshaj mas cug kiag cov kua koj. Laib os, los mam li rub xwb. Mam nqis los. Txiav kom ntev tsawv na. Ua kiag vog koj, rab txuas koj npuab. Txaus. Cov no zoo haus tiag tiag. Tsuav yaj no thiab. Lub peb nib ntim npau tas li. Yog koj ces koj khwv. Khuv xim kawg yom. Tsis lam ntxov me ntsis yuav haus kua na. Tsis nco qab nqa lub taub yam los cuag qhov mus rau kua twg los ces kom nyuaj tos. Niam mob taub hau. Cov ntoo no koj txiav ob tog thiab los thiab, koj txiav ib tog lawm thab niam nrog. Tau kiag lawm. Tau ib kawg no na ces coj mus txhoov ziab ces qhuav ces mam li xa rau tus txiv ntxawm na. Ib kawg no kuv yog nce mus sab puag saud kawg xwb. Ib kawg no ces peb yuav coj mus pais txog pog nam tsev ces mam coj mus tev cov tawv li ob peb yav pas tas na ces no peb coj mus ziab thiab. Cov phooj cov ywg sawv daws ho caum peb mus pub peb nam tsev thiab. Tws tav su xwb na. Mus na, txiav tau ces yuav los mus tsev, sij hawm no los tsaus ntuj lawm thiab. Puas yog? Yog. Ua si kua lawm hauv qab kawg koj na. Cuag dej na hauv qab kawg koj na. Yog kawg. Ntub koj, mus pub tom ntej no mam li txiav ib daim nplooj tsawv los. Nyob koj tos yog mus ua nplooj tsawv. Ho, si kua lawm ha, tshem tes ha. Nrog cuag dej no. Cov no tau ho zoo tshuaj los nrog cuag dej. Cuag ev ib kas dej 20 li rau koj nab qaum ha. Koj kom ncaj nws thiaj ntws rau hauv mas. Tau. Lam nqa pliag ces ob daim koj ntuag thiaj tau. Si kua lawm na koj. Tsis ntub, koj twb muab thaiv koj tsis ntub os. Li ntawd na, ua tsaug ntau rau nej sij hawm uas muaj nuj nqis nej tseem caum peb los txog lub sij hawm thaum kawg no thiab es, ua thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo os, es peb mam ho sib ntsib dua na.